Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat alam semuanya? Semoga yang menonton video ini diberikan kelancaran rezeki dan diberikan kesehatan. Amin amin ya robbal alamin. Nah, di video kali ini Dokter Alam ingin memberikan cara mengobati batuk hanya dengan dua alat ini, yaitu satu kecap dan satunya lagi jeruk nipis. Nah, bagaimana langkah-langkahnya? Saksikan video ini tetap sampai selesai, jangan di next ya. Langsung saja kita mulai bagaimana cara mengobati batuk hanya dengan kecap dan jeruk nipis. Nah, yang pertama kita tuangkan kecap ke wadah ya. Di sini saya menggunakan kecap sedap. Aslinya terserah mau pakai kecap apa saja. Nah, kita tuang kecapnya sedikit. Habis itu kita belah jeruk nipisnya menjadi dua. Lalu kita peras di atas kecapnya. Nah, seperti ini ya. Kemudian langkah selanjutnya kita aduk sampai rata. Nah, selesai diaduk, kita langsung minum campuran kecap dan jeruk nipis ini. Insya Allah batuk Anda akan terobati. Nah, terima kasih telah menonton video ini, dan semoga video ini bermanfaat dan coba di rumah. Sekian dari saya, Dokter Alam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.